Kenal ISPA, lebih dari sekedar batuk pilek. Apakah Anda sering mendengar istilah ISPA? Apakah ini hanya batuk pilek biasa? Yuk kita kupas tuntas, apa sih itu sebenarnya? Apa itu ISPA? ISPA adalah singkatan dari infeksi saluran pernapasan akut, mulai dari hidung hingga paru-paru, dan berlangsung hingga 14 hari. Dalam dunia medis, ISPA adalah sebuah istilah payung yang mencakup berbagai jenis infeksi pada saluran pernapasan. Di bawahnya ada banyak penyakit, mulai dari yang bersifat ringan seperti sinusitis, rinitis, dan faringitis, hingga kondisi yang memerlukan penanganan serius. Dalam dunia medis, ISPA dibagi menjadi dua kelompok utama berdasarkan lokasi infeksinya, yaitu ISPA atas dan ISPA bawah. Nah, ISPA atas biasanya bersifat lebih ringan dengan lokasinya itu di hidung dan tenggorokan, contohnya adalah batuk pilek biasa. Sedangkan ISPA bawah ini bersifat lebih serius karena menyerang paru-paru, contohnya adalah pneumonia. Lalu, apa saja gejala dari ISPA ini? Gejalanya dapat berupa batuk, hidung tersumbat, sakit tenggorokan, demam, sampai sakit kepala. Kapan kita harus mulai waspada? Apa saja tanda bahayanya? Nah, kita perlu waspada bila sudah mulai merasakan sesak nafas. Itu bisa jadi tanda infeksinya sudah sampai ke paru-paru. Apakah TBC termasuk jenis ISPA juga? Jawabannya bukan. TBC itu adalah penyakit kronis atau penyakit jangka panjang, berbeda dengan ISPA yang sifatnya akut. Kuncinya ada pada durasi waktunya, 14 hari. Batuk kurang dari 14 hari, kemungkinan adalah ISPA biasa. Sedangkan batuk lebih dari 14 hari, wajib periksa potensi TBC. Jadi, bagaimana ISPA ini dapat menyebar? Bakteri ataupun virus dari seseorang yang menderita ISPA dapat menyebar melalui udara saat orang yang terinfeksi berbicara, batuk, ataupun bersin. Tapi, tenang saja, pencegahan penyebaran ISPA itu sangat sederhana dan juga efektif. Nah, caranya adalah dengan menerapkan etika batuk yang benar. Pertama, gunakan masker untuk menutup mulut dan hidung, terutama saat kita batuk. Lalu, gunakan tisu untuk menutup mulut dan segera buang tisu ke tempat sampah. Nah, jika tidak ada tisu, gunakanlah lengan atas bagian dalam. Lalu, cuci tangan setelah batuk ataupun bersin. Nah, adapun poin penting yang harus diingat adalah semua pneumonia adalah ISPA, tapi tidak semua ISPA adalah pneumonia. Sudahkah Anda berperan mencegah penyebaran hari ini? Yuk kita mulai dari aksi kecil kita sehari-hari. Sayangi diri sendiri dan lindungi orang lain.